အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ there is there are grammar အသုံးအနှုန်းတွေအကြောင်းကိုလေ့လာကြမယ့်ဗီဒီယိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ် Shall we start တစုံတစ်ခုတည်ရှိတယ်လို့ပြောမယ်ဆိုရင် there is နဲ့ there are ကိုသုံးတယ်နောက်ပြီးတော့နေရာတွေအကြောင်းနဲ့နေရာတွေထဲမှာအရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေနဲ့လူတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုရင်လည်း there is နဲ့ there are ကိုသုံးတယ်For example, there's a health center 5 minutes from here. There's a spider in the bathroom. There are only 5 students in class today. အကြီးအတွက်အတိအကျမသိဘူးဆိုရင် there are plus some ကိုသုံးတယ် There are some books. Plural negatives နဲ့ questions တွေမှာ there aren't plus any plus noun. Are there plus any plus noun ကိုသုံးတယ် There aren't any tables.Are there any chairs? Short answer တွေမှာ yes there is လို့သုံးပဲ yes there is လို့မသုံးရဘူး Negatives တွေမှာ there's no plus noun လို့သုံးနိုင်တယ် There's no Wi-Fi. Table တွေက example sentences တွေကိုလေ့လာကြည့်ရအောင် Affirmative. There's a balcony. There are 3 bedrooms.There are some pictures. Negative. There isn't a garden. There aren't any chairs. Question sentences. Is there a TV in the bathroom? Yes, there is. No, there isn't. Are there 2 bedrooms? Are there any chefs? Yes, there are. No, there aren't.ဒီနေ့သင်ခန်းစာတော့ဒီလောက်ပါပဲ lesson 4.4 မှာပြန်ဆောင်ကြမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်